Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu, ndi dovha nda vha vusa nga tshikhathi hetshi. Ndi khou tenda uri Murena o vha vusa zwavhuḓi. Kha ri dzule milenzheni ya Yehova ri pfe zwine Yehova a amba. Mudzimu washu ndi Mudzimu wavhuḓi, ndi wa u ri koreka misi yoṱhe, ndi wa u ri sumba nḓila, ndi wa u ri eletshedza, ndi wa uri misi yoṱhe zwi ri nakele ende zwi ri nakela fhedzi ro pfa zwine ipfi ḽawe ḽa amba. Haleluya. Kha ri dzhie tshifhinga hetshi ri bonye maṱo ndi livhuwe Murena. Khotsi vha ṱaḓulu, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, khou livhuwa tshifhinga itshe vhone vha ri tonda ngatsho. Ndi khou tenda uri tsho ri eḓana uri ri pfe zwine fhungo ḽavho ḽa amba, zwiḽiwa zwa mimuya yashu, ri ḓifhelwe ri aluwe ri khazwo. Dzinani ḽa Yesu Kristo, Baba ndi rabela uri musi ndi tshi vula mulomo, kha hu pfale Ene muṋe Kristo Yesu na Muya Mukhethwa vha vhone vhane vha dzumbulula vhuṱanzi uvhu, uri dzinani ḽa Yesu Kristo riṋe ri tshile ri vhapfi ri vhane vha pfi vho luga kha Kristo Yesu. Khotsi vha ṱaḓulu ndi a livhuwa ngori vha a fulufhedzea misi yoṱhe. Amen. Ndi khou tama uri matsheloni haya ndi kovhekane navho fhungo ḽe nda ḽi dzhia ḽo tou bva kha mulomo wa ene muṋe Kristo Yesu musi a tshi khou amba na vhafunziwa vhawe. Mara ndi thome ngauri vha a ḓivha zwa uri ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe Mudzimu u ri phuripherela ḽa matshelo. Ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi funziwa ndo no zwi vhona lunzhi ende ndi khou ḓi zwi vhona maḓuvha oṱhe. Mudzimu arali ra ya kha ipfi ḽawe ḽi na vhuphorofita ha zwa matshelo ende arali ra ḽi dzhia ndi preparation ya uri ḽa matshelo ḽi tshi ḓa ḽi wane ro dzula zwavhuḓi dzinani ḽa Yesu. Zwiṅwe ḽi dovha ḽa ri fhodza ḽa ri ṋea tshisiamelo tshavhuḓi lune zwithu zwa tenda u tshimbila dzinani ḽa Yesu Kristo. Ṋamusi ndi khou tama uri ndi ambe navho nga fhungo ḽine ḽa ri kha ri konḓelele. Ndi ḓo ḽi dzhia ndo ḽi wana hafha kha bugu ya Yohane chapter 16 ri vhale verse 33 ine ya ri ndi tshi ralo ndi itela uri ni vhe na mulalo kha nṋe fhano shangoni ni vhuṱunguni hone ni songo ofha ngauri nṋe shango ndo ḽi kunda. Uri ivhani na mulalo vhoiwe kha nṋe. Ivhani na mulalo, dzikani ni fhumule, ni ri tshete, ngauri fhano shangoni ni vhuṱunguni. Ndi khou takalela fhungo heḽi ḽine ḽa Mudzimu a tou ri humbudza uri fhano shangoni ni vhuṱunguni vharathu. Ene Kristo a ri, Hone ni songo ofha, ngauri nṋe shango ndo ḽi kunda. Kristo u ri, Ni songo ofha vhoiwe, heḽi shango ḽine ḽa vha na vhuṱungu, ḽine vhoiwe na vha khaḽo, nṋe ndo ḽi kunda. Ho ngo ḽi kundela ene muṋe uri a ite show off ngaḽo. O ḽi kundela uri nṋe na vhone ri pfi vharwa na vhananyana vha gundo khae Kristo Yesu. Zwino ndi khou tama uri ndi ambe navho matsheloni hano hu tshi takuwa kha fhungo ḽeneḽo. Vha ḓivha why Mudzimu o ri ṋea, o ri elela muelo wa lutendo. O ri elela muelo wa lutendo uri riṋe ri sa tshimbile nga u vhona, ri tshimbile nga u tenda. Na uri ri zwi ḓivhe zwa uri hafha shangoni heḽi ro dzhena nndwani, ende a si nndwa ya tshikhathinyana, ndi nndwa i no ḓo ya hoya u swika zwenezwo. Mara kha heyi nndwa, ngori ndi nndwa ya continuous, ndi nndwa i sa imi, ndi nndwa i sa ḓo pfi zwino yo guma, Mudzimu o ri itela mbetshelwa ya uri nndwani yeneyi ri lwe mara ri na maano. Vha a ḓivha arali vha tshi nyaga u kunda nndwani iṅwe na iṅwe, kha vha vhe na maano a kulwele. Arali vha khou nyaga uri vha vhe na gundo nndwani iṅwe na iṅwe, kha vha vhe na maano a kulwele, vha dovhe vha ḓivhe mafumo ane vha fanela u a shumisa. Ngauri arali vha si vha na maano, vha humbula uri vha ḓo shumisa maanḓa vha si na maano, vha ḓo kundwa. Arali vha sa dzhia mafumo oṱhe o eḓanaho nahone o fanelaho, vha ḓo kundwa. Zwino Mudzimu ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe u a ri prepare, wa ri dzudzanya uri nndwa tshidele ine ra fanela u i lwa ri i lwe ri tshi kunda. Ene muṋe Kristo Yesu u ri, Vhonani! Fhano shangoni ni vhuṱunguni, mara ni songo ofha vhoiwe. Be of good cheer, ni songo ofha ngauri nṋe ndo no ḓi ni kundela nga Kristo Yesu. Zwino kha vha dovhe ri lavhelese fhungo ḽine ḽa takadza kheḽi. Hezwi zwine zwa khou ntakadzesa hezwi hu tshi pfhi Yesu Kristo a tshi ri ndo no ni kundela. Ndi khou takalela fhungo ḽine ḽa ri riṋe ro khunyelela khaye ene ane a vha ṱhoho ya vha maanḓa vhoṱhe na vha mivhuso na vha nungo. Ro khunyelela ri khaye ene ane a vha ṱhoho nṱha zwoṱhe. Ro khunyelela khaye zwi amba uri ro khunyelela kha gundo na riṋe ri na gundo. That's why tshiri ni songo ofha vheiwe, ivhani na dakalo ni vhe na mulalo ngauri kha nṋe no no kunda. Kha ri ye ri vhone bugu iṅwe hafha ine ya ḓo ri khwaṱhisa kha Testamennde ya kale. Ri ḓo vhala bugu ya Deuteronomio ndimana ya 31, Deuteronomio 31. Ri ye ri vhale verse 6 vha mpfelevho vhone. I ri itani nga maanḓa no fulufhela ni tshi lwa nndwa tshidele ya lutendo, ni songo ofha na shuwa ni tshi livhana navho. Uri ni tshi livhana na swina, ni tshi livhana na challenge, ni tshi livhana na khaedu, ni songo ofha ni tshi livhana nadzo. Murena a ri ofhi ngani ri tshi livhana nadzo? Ngauri Yehova Mudzimu waṋu u ya na inwi, ha nga ni laṱedzi a ni sia ni noṱhe. Uri hezwi vhewe ni tshi khou lwa nndwa tshidele, hezwi ni khou lwa nndwa ya lutendo, hezwi ni khou lwa nndwa i si ya ṋama na malofha, ni songo ofha, ni songo teledza. Mulandu u wa uri Yehova u ri, ngauri Yehova Mudzimu waṋu u ya henefho hune na khou ya na inwi. Ndi fhaḽa hune ra wana fhungo ḽiṅwe ḽi tshi ri, ni tshi dzhena maḓini ndi na nwi, ndi dzhena na vhoiwe. Ni tshi dzhena muliloni ndi na nwi, uri u songo ni fhisa mulilo. Na kha challenge dzine vhone vha dzhena khadzo, Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu ho ngo vha hangwa. U navho. Be of good cheer, child. Be of good cheer. Kha vha takale ṅwananyana wa Abrahamu. Kha vha takale muṱhangana wa Abrahamu, ngauri Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu u ri vha songo ofha, ndi navho. Dzinani ḽa Yesu Kristo ḽa maanḓa. Haleluya. Ndi uri zwithu zwine ra ṱangana nazwo misi yoṱhe, huṅwe zwi a ri humisela murahu vhaḓi, huṅwe zwi ri itisa na decision dzi songo fanelaho, huṅwe nga mbiti. Mara Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri hai, songo shumiwa nga mbiti. Kha ri tshimbile ri vhone maṅwe mafhungo. Okay, vha ḓivha tshithu tshine diabolo a tshi ita ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi u weekend vhone, ndi u vha netisa. Vha ḓivha ndi u vha netisa uri vha nete, vha nete, vha vhuya vha neta a huna tshine vha shuma. Na vhone arali vha khou shuma mushumo, vha ḓivha muthu a vha netisa vha dzula fhasi. Zwino diabolo zwine a khou ita uri mushumoni une ra vha nawo a ri netise, mara Murena uri ni songo neta vhoiwe, ngauri Mudzimu waṋu u tshimbila na vhoiwe, a tshi ya na vhoiwe huṅwe na huṅwe. Kha vha ḓo vhona kuṅwe kufhungo khoku, vha ḓivha au ndo ku vhona na kone kwa ntakadza. Ri kha ḓivha hanefha kha Testamennde ya kale, ri ye ri vhale bugu ya Hagai. Hagai ndima ya vhuvhili, ri ye ri vhale verse 4 na 5, ri ḓo vhala na 8 and 9. Verse 4 i ri, zwino ita nga maanḓa, ḽo vhuye ḽi a fhungo nga u songo vha discourage, u songo nyama mani, u songo nyama vhutshiloni. Ita nga maanḓa iwe Zerubabele, Yehova u ralo. Ita nga maanḓa na iwe Yoshua murwa wa Yozadaka, tshifhe muhulu. Ni ite nga maanḓa inwi noṱhe vhathu vha heḽi shango. Hezwo ndo zwi funa. Ni ite nga maanḓa noṱhe vhathu vha heḽi shango, Yehova u ralo. Ni shume, ngauri nṋe ndi na inwi, Yehova wa mavhuthu u ralo. Songo nyama na wana ni si tsha nyaga na u shuma na tshithu na tshithihi nga ndavha ya uri khamusi no ṱangana na challenge. I ri hai, ni shume ngauri nṋe Yehova ndi na inwi, Yehova wa mavhuthu u ralo. A ri ḓo vhala verse 8. Maseṱha na musuku ndi zwanga, Yehova wa mavhuthu u ralo. Tshiṅwe tshifhinga vhathu vha nyamiswa ngori a vha na tshelede, vha nyamiswa ngori ri ḓo tou ita hani, vha nyamiswa ngori zwino vhonani badzhethe yo ima nga tshivhumbeo. Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri maseṱha na musuku ndi zwawe. Ri tea u lavhelesa zwine zwa itisa uri maseṱha na musuku ayo ri a wane, ra ita zwenezwo fhedzi. Yehova uri wa ri fha. Vha ḓivha tshiṅwe tshifhinga ri tou ḓivalela phaṱhutshedzo riṋe vhaṋe, ngauri Mudzimu uri maseṱha na musuku ndi zwa. Arali maseṱha na musuku zwi zwa Yehova, ri vhudzisa uri aya maseṱha na musuku ri zwi wana hani? Vha ATM vho ri fha khadi ri ya ATM. Zwino vhone vha ri fha mini Murena? Vho ri fha fhungo ḽavho, uri hezwi ri tshi ḽi tevhedza maseṱha na musuku a vhofholowe. Dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Kha ri ḓo vhala verse 9. I ri, Vhugala ha heino nnḓu ya vhuvhili vhu ḓo fhira ha iḽa ya kale, Yehova wa mavhuthu u ralo. Huno fhethu afha ndi hune nda ḓo vhea mulalo hone, Yehova wa mavhuthu u ralo. Hafha fhethu ndi musi ho vha na problem ye ya vha hone kha thembele ya Murena. Vha ri vha tshi khou vulusulusa thembele ya Murena, Mudzimu nga muporofita Hagai a amba navho a ri, Vhoiwe Ni songo fhela mbilu uri ni ḓo wana gai tshelede, maseṱa na musuku ndi zwanga. Vhoiwe iḓani kha nṋe. Ni songo fhela mbilu uri zwino zwi ḓo fana na zwo thoma naa, a ri vhugala ha heyi nnḓu ya zwino vhu ḓo fhira vhugala houḽa ho thoma. Ngauri Mudzimu a tshi shuma navho, ha shumi a tshi humela murahu. Every time Mudzimu a tshi shuma navho u vha takulela kha level ya nṱha. As long as vhone vha sa nyami, as long as vhone vha sa laṱi fulufhelo, as long as vhone vha tshi tenda uri zwe Yehova a amba ndi ihina ndi amen ndi yes, ndi yes kha Kristo Yesu. Haleluya! Zwino nṋe ndi khou ri vhone arali vhugala ha Mudzimu ha tshino tshifhinga vhu tshi nga fhira vhugala ha u thoma, zwi amba uri nṋe kha ndi ime ndo farelela ndi sa nyame. Kha ndi ime ndi zwi ḓivhe uri Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu ha ambi a shanduka, ha rembuluwi, ha na murunzi wo shanduka. Glory be unto the Lord. Kha ri ḓe ri vhone kuṅwe kufhungo khoku. Ndi khou nyaga uri ri dzhie zwiteṅwanyana hafha, ri ḓo saukanya uri ndi ngani Mudzimu kha Kristo Yesu a tshi tou ri ṱuṱuwedza uri ni songo neta, ivhani na mulalo, fhumulani ni ri tshete. Ndi ngani? Why Mudzimu a tshi tou ri be courageous? Why Mudzimu a tshi tou ri be of good cheer? Ndi ngani mara? Ndi khou amba uri ri dzhie zwiteṅwa zwiṱanu na tshithihi fhedzi. A si zwiṱuku ngori Bivhili ya Murena yo ḓala nga pfulufhedziso dza Yehova dzine dza ita uri vhone zwithu zwavho zwi vha tshimbilele. Mara arali vha sa tou ya vha lavhelesa pfulufhedziso dza Yehova, vhone vha tenda u tendelana nadzo, zwa vhukuma ndi khou vha fhembe, ndi khou vha vhudza vhone, vha nga tou sumba vha tshi vhona vhaṅwe vhathu vha khou bvelela. Vha nga tou amba vha ri, Ndi uri havha Mudzimu u tou vha navho. Na vhone Mudzimu u tou vha navho, mara mafhungo ndi a uri kha vha tende u, u, u ḓivhea nga fhasi ha tshanḓa tsha maanḓa tsha Yehova, a tshi ambe vha ri ihina, a tshi amba vha ri yes. Haleluya! Zwi tou fana na zwezwi zwe nda vha ndi khou amba ngazwo, Mudzimu a tshi ri, Maseṱha na musuku ndi zwanga. Vha ḓivha uri uri mini? U ri, Ṋeani vhoiwe, uri ni ḓo ṋewa murahu. Muelo wavhuḓi wo gadeliwaho wa khusiwa wa fhalala marumbini aṋu. Vha khou vhona? O ri ṋea pfumo ḽa uri maseṱha na musuku ri a zwi dzhia. Mara vha a ḓivha, Diabolo u ḓo ḓa a vha itisa uri vhone vha vhe na excuse dza uri a ndi uri vha a ḓivha in fact ndi uri vha a ḓivha vha fhedza vha songo ṋea murenani nga ndavha ya uri diabolo u a zwi ḓivha zwori ḓuvha ḽine vhone vha ṋea vha khou hoṋolola maseṱha na musuku zwa Yehova mara vha ḓivha a vha itisa uri vhone vha wane vha na reasons dza uri vha sa bvelele. Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu u a fulufhedzea vhone. Haleluya. Kha ri dzhie zwiteṅwa hezwi zwiṱanu na tshithihi. Tshiteṅwa tsha u thoma ndi kha Vhaheberu ndima ya 13 verse 8 i ri, Ene Kristo Yesu ndi ene mulovha na ṋamusi na lini na lini. Nga iṅwe nḓila a si Mudzimu wo shanduka. Zwe a fulufhedzisa u a zwi kona u zwi bveledza. That is why Kristo a tshi tou ri, Vhoiwe ni songo vha ni songo vha na zwine na ofha, ivhani na mulalo. And a tshi amba hetshiḽa tshifhinga ndi musi vhafunziwa vhawe a khou vha vhudza uri hu khou ḓa tshikhathi zwino tshine tsha lemela, tshine tsha ḓo itisa uri ni shavhe ni yo dzula miḓini ya vhoiwe no ntsia ndi ndoṱhe. Mara nṋe thi ngo sala ndi ndoṱhe, ndo sala na Mudzimu Khotsi. Na vhoiwe ndi khou ri a ni nga sali ni noṱhe, ivhani na mulalo ngori Mudzimu wanga u na inwi hune na ya. Zwino u ri, A thi shanduki ṋamusi, mulovha, na lini na lini. Ndi onouḽa Yesu we a ri kha mufumakadzi wa vhulwadze ha ṅombe. Lutendo lwau lwo tshidza. Ndi honouḽa Yesu we a ri kha Petro, isa he ha ita tivha u fashe khovhe nnzhi, a ita ngauralo a fasha khovhe nnzhi. Ndi honouḽa Yesu we mabofu a tshi khou mu vhidzelela a tshi ri, Murwa wa Dafita ri khathutshele, a ri, Ni a tenda na zwa uri zwine na khou humbela ni a zwi kona? Vha tshi tenda, a ri, Fholani nga zwenezwo. Ndi honouḽa Yesu ane ṋamusi nda khou amba ngae ndo dzula fhano. Glory be unto them. Ndi onoyo Yesu ane nda khou humbudza vhone uri ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Zwiṅwe zwithu zwa zwe a amba vha ḓivha uri u swika zwino vhewe nṋe ni sathu humbela tshithu dzinani ḽanga. Humbelani, ndi ḓo tshi ita nṋe Kristo uri Khotsi a wane vhugala nga Murwa. Nga iṅwe nḓila, ndi ḓo tshi ita uri Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu a wane vhugala nga nṋe, ngori zwine vhoiwe na humbela thabeloni ni tshi tenda, nṋe ndi ḓo zwi ita. Ha shanduki, mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amba u a khunyeledza. Ra ra vhala kha vha bugu ya Vharoma ndimana ya 8 ra vhala verse 37 vha ḓo wana hu tshi pfi ri kha hezwo zwoṱhe ro zwi kunda kule nga iwe ya ri fela. Ro zwi kunda riṋe ri vhakundi vha vhakundi nga Kristo Yesu Murena washu ri kha hezwo zwoṱhe. Ndi uri vhone vha kha vhushai vho vhu kunda kule nga Kristo Yesu. Vhone vha kha vha kha maṱhupho a tshivhumbeo ḓe vho a kunda kule nga Kristo Yesu. Ngauri ha shanduki, ha ngi ṅwana wa muthu, ha mbi ya sutuka, amba wa bveledza. Uri ni kha hezwo zwoṱhe, hanefho hune vhone vha vha hone, kha vha ḓo ḓi gudisa u amba vha ri, ndi kha hezwi, dzinani ḽa Yesu ndi mukundi wa vhakundi. Kana ndi vhushaini, kana ndi kha mini, vhone vha ambe vha ri, ndi mukundi wa vhakundi kha Kristo Yesu Murena wanga. Kha ri ḓe ri vhone bugu yeneyi ya Vharoma iyi, kha vha ri ndi tou vhala Vharoma ndimana ya 5 verse 1, Vharoma 5 verse 1, ri vhone kufhungo khoku kune nda khou nyaga uri vhone vha ku vhone, vha ḓiphiṋe ngo zwi ḓivha zwori vho dzula vhuhoneni ha Mudzimu washu. Vharoma chapter 5 verse 1 i ri, Zwino no itwa vho lugaho zwi tshi bva u tendani, no pfumedzanywa na Mudzimu nga Murena washu Yesu Kristo. Ndi ene we ra wana nḓila ngae ya u ya mashuduni eneo ane ra vha khao nga u tenda. Ri vho zuwa vhurena ha Mudzimu, ro vhu fulufhela. A ri a ri zuwi izwo fhedzi, ro itwa vho lugaho zwi tshi bva u tendani, ra pfumedzanywa na Mudzimu nga Murena washu Yesu Kristo. That is why Murena a tshi ri, ni songo ofha vhoiwe, ivhani na mulalo, be of good cheer. Ngauri ro itwa, zwino ro itwa vho lugaho zwi tshi bva u tendani, ro pfumedzanywa na Mudzimu nga Murena washu Yesu Kristo. Ri u luga ha Mudzimu kha Kristo Yesu. Vhone vha u luga ha Mudzimu kha Kristo Yesu. Mudzimu uri vhone vho luga ngaye Kristo Yesu. Haleluya. Ri a ravhala kha bugu ya Mishumo ya Vhapostola, tshithu tsha vhuṋa. Ri a ravhala kha bugu ya Mishumo ya Vhapostola ndimana ya 17, ri ye ri vhale verse 38. I ri ni khaye ri a tshila, khaye ri a tshimbila, khaye ri na vhuvha. Khaye ri a tshila, Kristo Yesu. Khae ri a tshimbila naho nḓila dzi khou konḓa. Khae ri na vhuvha. A ri kwashekanyiwi nga tshithu kha Kristo Yesu, ngauri lufuno lwe a ri funa ngalwo lu fhirisa u ṱalukanya ha muthu. Ene Mudzimu a tshi ri funa nga Kristo Yesu ha na zwiṅwe zwine, ha na zwithu zwine a zwi athatsha. U tou ri funa ngauri o ri beba nga mafhungo-ngoho. U pfi Yehova wa mavhuthu, ndi Mudzimu wa lini na lini, ndi Ramaanḓa oṱhe. Ene onoyu Kristo Yesu ane khae ra tshila, ra tshimbila, ra vha na vhuvha, ndi ene ane a pfi Tshifhe Muhulu, a dzhiaho zwidzimu zwashu a zwi isa khuluṋonini ya Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu. Zwino nṋe ndi khou amba navho ngo ralo, o ima phanḓa ha khuluṋoni ya Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu uri kha vha pfe Khotsi vha ṱaḓulu. Mafhungo maḓifha a khou iswa kha vhana vhavho. Kha vha itise uri hafhaḽa kha vhana vhavho a dzule a vhe na mushumo. Vhunga mvula na ṅwando zwi tshi wa zwi tshi bva ṱaḓulu zwa ṋukadza shango, muḽi a wana zwiḽiwa, muzwali a wana mbeu, na fhungo ḽavho Khotsi vha ṱaḓulu kha ḽi ite nga u ralo. Ḽi khou ita nga u ralo ngauri khae ri a tshila, khae ri a tshimbila, khae ri na vhuvha. Glory be unto the Lord. Tshithu tsha vhuṱanu tshi kha Vhaefesa ndima yo thoma verse 11. A vha ri ndi to i vhala. Vhaefesa ndima yo thoma ri vhale. Verse 11. Verse 11 i ri ndi ene we ra wana ngae ifa. Riṋe vhe ra dzula ro nangiwa nge ra tiwa nga o no shuma zwoṱhe nga afho he a elekanya uri ndi funa zwi tshi ralo. Ndi uri riṋe ri vhe vhane vhurena hawe ra rendwa nga vhone. Riṋe vhe ra thoma u fulufhela Kristo Yesu. Huno na inwi no ri u pfa mafhungo a ngoho, mafhungo maḓifha a u tshidzwa haṋu, na tenda-vho, na swaiwa nga Muya Mukhethwa wa pfulufhedziso. Kha vha pfe vhone. That's why a tshi ri ni songo ofha vhoiwe, ivhani na mulalo, ngauri no swaiwa nga Muya Mukhethwa wa pfulufhedziso. Pfulufhedziso zwa uri ya uri ni khaye no kunda zwoṱhe, ni khaye ni a tshila, ni a vha na vhuvha, ni khaye vhugala ha zwino vhu fhira vhuḽa ho thoma. Glory be unto the Lord. Tsha vhuṱanu na vhuthihi tshine khamusi ndi tsho fhedza ndi Vhakorinta ya vhuvhili. A ri ḓo vula bugu ya Vhakorinta ya vhuvhili ri vhale ndimana ya vhuraru, ri vhale ndimana ya vhuraru, ri vhale ubva kha 4 u swika kha 5. Ndimana ya vhuraru ubva kha 4 i ri, Fulufhelo ḽeneḽo ḽa u fulufhela Mudzimu ro ṋewa nga ene Kristo. Ro ṋewa nga ene Kristo. Huno hu si uri riṋe vhaṋe ri nga kona u elekanya tshithu, zwanga zwo bva kha riṋe vhaṋe. Aiwa, u kona hashu ho bva Mudzimuni. Kha iḽa iṅwe ndimana ya Tshiisimane i ri u kona hashu na maanḓa ashu a ro ngo tou zwi ita riṋe vhaṋe, zwi bva Mudzimuni. Uri vhone vha bvelele, vhone vha kone, vhone vha kunde, a zwi bvi kha nungo dzavho, zwi bva Mudzimuni ene muṋe, we a tou dzula o ita mbetshelwa. That's why Yesu o ri, Ni songo tshenuwa vhoiwe, ni songo ofha, ndi nanwi misi yoṱhe. Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu u dzula nga tshifhinga tshoṱhe o ri lavhelesa nga maṱo awe ane a ri u tama zwi tshi ri nakela. Uri a vha ḓo pfa mani ndi vhuyelela uri fulufhelo ḽeneḽo ḽa u fulufhela Mudzimu ro ṋewa nga ene Kristo Yesu. Hu si uri riṋe vhaṋe ri nga kona u elekanya tshithu zwa nga zwo tou bva kha riṋe hae. Zwoṱhe zwine ra kona, u kona hashu na maanḓa ashu na nungo dzashu a zwi bvi kha riṋe vhaṋe, zwi bva kha Mudzimu ene muṋe nga Kristo Yesu Murena washu. Zwino ndi khou vha fhembeledza vhone ndi khou ri, hei muthu wa Mudzimu, kha vha ḓo ima vha khwaṱhe ngauri Mudzimu u ya fulufhedzea. Ndi tshifhinga hetshi tshine ra fanela u vha na luambo luswa. Ndi tshifhinga hetshi tshine ra fanela u amba unga Mudzimu. Ndi tshifhinga hetshi tshine ha vhonala zwo ri vhumbaho. Ro vhumbwa nga mafhungo-ngoho nga Kristo Yesu Murena washu. Glory be unto the Lord. Hu na huṅwe vhune vha ḓivha, Mudzimu washu a ri hezwi a tshi fulufhedzisa a tou ri, Vhoiwe ndi nga fhungo ḽanga. Musi vhoiwe ni tshi kona u ima na ri dzi, ndi nga fhungo ḽawe. Ndi promise yawe ine ya itisa uri riṋe ri kone u ima. Zwino nṋe ndi khou fulufhedzisa vhone ndi khou ri, hezwi ni tshi ṱangana na zwi na dzikhaedu dzo fhambananaho, kha ri zwi ḓivhe zwa uri mara Mudzimu washu wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri u na riṋe misi yoṱhe, ha nga ri litshi, ha nga ri laṱedzi. Dzinani ḽa Yesu Kristo, a ri bonye maṱo. Baba, ri a vha livhuwa nga tshikhathi hetshi nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nṋe ndo amba fhungo ḽavho nga u fulufhedzea hoṱhe, ndo amba fhungo ḽavho Khotsi vha ṱaḓulu, fhasi ha ndango ya maanḓa a Muya Mukhethwa. Ndi khou rabela uri mafhungo haya nga dzina ḽa Yesu nga a vhe na mushumo mbiluni ya muthu muṅwe na muṅwe ane a a pfa. Dzinani ḽa Yesu Kristo vha fhaṱutshedzee. Zwavhuḓi na zwivhuya ndi khou rabela uri nga zwi vha sale murahu. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, kha vha ri tonde ri dzule ri na mbilu dzine dza dzula dzo takala, dzi tshi renda na u khoḓa vhone. Dzinani ḽa Yesu Kristo, Baba, ri a vha livhuwa. Amen. Muthu wa Mudzimu, ndi khou vha fhembeledza. Yesu Kristo u ri, Kha vha takale vha vhe na mulalo. Be of good cheer. Na nṋe ndi khou ri, kha vha takale. Kana vha khou fhira magovhani o tou ita haniho, kha vha fhire vho takala, ngauri Mudzimu washu u na riṋe nga dzina ḽa Yesu.